Iti Roma Kapitulo 5, versikulo 12 kakapsat, ikakadwa, at nababasa nga imbagana iti daytoy apaset. No kasano ti siseret ti basong dito'y lubong, gapu ti maymay sa a tao. Kat ti papatay, gapu iti baso. Kat iti kasta ti papatay imay, kadag iti suamin at at tao, at sipon ta iso nagbasol na amin. Iso mga watang tayo kakapsat nga ti resulta iti basol ti tao nga naisad ti hardin ti Eden, iso iti papatay kakapsat. Ngam ditoy ado dagiti katang panunutan agsalsalunso. Nga nung ti tao kat matay, apay ang mapasamak. Dito'y kalapsat Roma, Kapitulo 3, versikulo 10 kuna na, kas adda anay surat, awan tinalintag, uray maysa. Iso mamawatan tayo, nga iti kalpasan ti panagbasong daanan kin iba, ti tattao nga sumaruno maging gana kadagitoy nga lalda. Adda nga naisurat awan tinalintag, uray maysa, gapu ta nagkurang tayo, iti dayag ti Dios, dayta ti gapu na kakabsat, ti resulta ti bunga, ti basong dadan kin iba, imay ti papatay, naging gana kadagitoy kalaldaw, kat datayo nga tattao, nagkurang tayo, iti dayag ti Dios, isuday ta ti naisurat, iti Roma Kapitulo 3, versikulo 10. Isu nga iti daytoy nga daw, kakabsat ti dagayan. Babaan ti may sa tao imay ti basol. Dito'y lubong, kat babaan ti basol imay mat ti papatay. Iti kasta nagsagnap ti papatay ti intiro asa katawan. Agsipod ta nagpasol amin at a tao, kastaman agapot ti kasasaad ti managbasol, na ituning nga iso amin, kat saan analintag, kat saan anasumbot, gapu ti dayag ti Dios, kas kinuna ti nasantuan asurat, awan tinalintag uray maysa, kat awan iti nakaabot ti kinalintag iti Dios. Nadagsan kinarigat asasaanan tayo matatta, tanarigat ti agbalin analintag iti sangwanan ti Dios. Isu nga awan kuna na tinalintag uray maysa, nga magyaman tayo ti dakkal ngayat kin parabol ti Apo ayayagan nga kapsat, tadayta nga kinamanagbasol tayo nga tattao, gapu at kurang tayo, nga garamit gapu ijay dayag ti Dios, tati dayag ti Dios kakabsat ti dagayan, rumben kuma nga isu ti mangidalan, rumben kuma nga isu mangisuro, rumben kuma nga isu ti agtalinaad, ket rumben kuma nga isu dayta tin tayo surutan, ngam kakabsat ti dagayan, datayo nga tattao, datayon ti magiturong, datayon ti mangisuro, daytoy alindag kin pagayatan ti Dios. Isut kapuna akinunana Apostol Pablo, akinunana adda ang isurat, nagkurang kayo, tinaramid yo gapu iti dayag ni Apo Dios. Isu may ti daytoy ngaldaw, alayagan na kapsat, gapu ka nagbasol tayo.
iti pagayatan ti Dios ditoy kakapsat nga iti daytoy nga aldaw. Tintayo panangaadal may papan, ti panakatnag ti tao ti pasol, dahil di kasasaad kinapasayat, kinapintas ang relasyon ti Diyos, ngam dagiti panagsukir ti tao, napugsat da ita ang nasayaat ang relasyon, isu ang napapanaw ti tao ti minuyungan ti din, ang ikabilang ti Diyos ti maysa akirubin, tapno bantayan na tinalan nga agturong ijay ayan ti kayo tibiyak. Ti relasyon ti tao kinkastagot ti Diyos napugsat wano nanadaan gapu iti baso. Ngam ditoy kakabsat tinilagwa adabanag ang napintas na maadal kin masursuro. Kinuna ti Diyos napugsan, napabanaw, ti tao iti hardin ti idin. Kat kunana saan na nga kayat nga ti tao nga adaan ti basol ayatan na kapsat. Kat agtalinaan iti hardin ti idin. Gapu taadda may sabana abilin ti Diyos nga ti tao amangan iti kalpasan as ibabasol ti kayo ti biyag iti tinga ti minuyungan umay kinkwana iti agnanayon abasol kin agnanayon as ibiyag. Kaya't nga nga sa word ti panangpapanaw ti Diyos dadam tin ibat ardin tinin napintas in bunga na nasayat tin bunga na. Kaya't na masawon ti tao nga pinarsona adda kinkwana ti panangilala, adda kinkwana ti panangisakit, kat adda kinkwana ti panangaya, apay inlis na ti banag nga saan ang mapasamak nga kayat ti Diyos iso nga pinapanaw na ijay harden itidin ket insaad na ijay daya itidin iti luar iti dayta apanawin nga kapsat. Isu nga pinapanaw ti Dios kadadan ken iba ijay minuyungan. Itidin may sadakkel a bendisyon ti tao kapsat. Saan nga kayat ti Dios ang makapangan ti tao iti bunga ti kayo ti biyag nga agdama as ibabaso. Di laki makapangan ti tao nga agdama nga managbasol agbyagda nga agnanayaw as ibabaso. Nalawag ti panagkuna iti libro ti Kapitulo 3 ti Genesis 3:22 ken 24 kakabsat ti dagayan daytoy ti imbagana kakadwakin papagaya raiso daytoy ti babasa akastoy ti panagkunana kakabsat ti dagayan ay ayaten nagdindenag iti daytoy nga daw kat ni Jehova Dios kinunana adtoy ti lalaki nagbalin akas maysa kada tayo nga ang muna tinaimbag kinakis kat ita di lakat ay gawat na ti ibana kat mangana ti kayo ti biyag kat mangan kat agbyag akan kanayaw kayat na asawan agda panangipatag ti Diyos ti tao a pinarsona inlisi na ti sumaruno ang mapasama tagayan kakabsat ti dagayan ti tao nga si babasol kat makapangan ti dayta nga bunga iti kayo nga dati arden ti den agnanayonan as si babasol kat agnanayonan as si bibiyag dayta kakabsat ti dagayan iti imbaga ti pasat ti nasantuan nga surat nga dito'y versikulo 23 kat iti kasta ni Jehova Dios pinarawar na
iti pinuyungan, tidin tapno talunan na tidaga, nakaalaan na. Kat pinagtalaw na ti tao, kat insad na ti dayat pinuyungan tidin, ti kirubin, ti maysa, asuming silak akan bilan simmango ti amin at tulong. Tapno bantayan na tidalan nga turong ti kayo tinya. Ti Diyos, dagiti ang hiles, adda nga pinabantayan na tiruwangan, nga sumbrag iti apay kin asideg ti kayo. Dilakay, taniadan kiniibag sublida, nga mangpulos ti bunga ti biyak, nga isutay ta itag nanayon nga wan ti panakatay, at nanayon asipapaso, kaya't na nasawen, ipagpakita ti Diyos, nga pinaraswan na dagitoy, nga saan na ngay rulungan, saan na ngay nilalas, nudikat ti panangpapanaw na, anang isad iti daya ti din, at dakin kwan at ayat, takayat na asakakmiban, kitaw at pinaraswan na. Iti na iti magnaldaw, ay ayatan na kapsat. Iti agdama at asasaat tayo. Ti Diyos, kaya't namat asalakmiban, dagiti tattaw, nga nagbalingan nga anak na, kinuray pa'y dagiti saan pa'y nga nagbalin nga anak na. Kaya't na, si uray, nga mangawat, ti tao magpakumbaba, ang mangawat kinapuday ng Jesucristo, kinkasmanot ka na tayo. Analpasen, anamate, iti tiyempo, nga umay ka na tayo, iti panunot, nga panagpaso babaan, iti panakatintar tayo, kada nagtibanpanak, ang makita iti lubog. Ti Diyos ay aywanan na tayo, ti Diyos sursurutan na tayo, ti Diyos inislisi na tayo, kat sabay kakabsat tinagayan, nukas ano ti panagtunaw, daadan king ibang napimbanaw na, itiardin tinin, kat napandatirwa, kasta kumamat, tin tayo panagtunaw, tayo matataw kapsat, at datayong terwar tinin, at datayong tinubong apagbidagan tayo, ang managpaso, ng ti Diyos, at dagal kang hilna, ang mga aywan ka na tayo, kat sabay, no kasano kuma, nga dadan kin iba, kat nagtulog na, nga isuda ang nagbalinin, nga anak ti Diyos, oray mat na tayo, kanagito yung aldaw, masapon kuma, nga surutin tayo, masapon kuma, nga ti Diyos tikan kanayon, nga agtaan ka na tayo, tapnon ti basol nga umay ka na tayo, saan tayo nga makaranit iti banat nga saan kapagayakan ti Diyos, apay, adda dagatang hel ti Diyos, nga mga aywan ka na tayo, amang yadayo, kinkwana, palakpakan tayo, grabe Diyos. Hindi na ito'y ngaldaw, ay ato nakabsat kinakadwa. Nagbalinan nga anak, wala nagbalinan ti tao. Akas kada, iti talo anang bukal, iti may isa ka Diyos. Ang muna tinaimbag, ang munang tinakais, masapol ang mapalubusan, masapol asaan ang mapalubusan, asaan ang mga iti kayo tibiyag, taplon di kasta iti pinuyungan ayayatan agad siya agtalinaan iti kinalindag kin kinapudno manipod ti panagbiag daanan kin ema. Isat ka po na kapsat nga rod ti pinagtalab iti panangpapanaw ni Hiuba iti tao ti pinuyungan diri pinagtrabaho na ti daga anak taudan iti nagtaunan iti banner na daita minulungan ang ikabil ti bantay iti agbantay a kinubin iti adda asunsunggad akampilan asaan nga umasilig iti kayo tibya.
kakabsat tinagayan, kanagikuyan nilalagaw, di kinalintag ang mutay. Di kinalintag, isuday ta ti Diyos. Nung arod, no adda kada tayo, intod ti Diyos day ta at kinalintag, kat da tayo kumamat na tattao, aywanan tayo, salimat matan tayo, siguradwen tayo, nga day ka nga Diyos asibidya, isukuma, tikan kanayon, nga adda kada tayo, maraydayaw, niya po Diyos. Iti kalpas nga nagbasod na damkin iba, naglawag, di pa nang kita ti Diyos, tinabuslon aparapor ti tao, iti panamati na, iti maysa akarnero. Maysa akarnero. Tapno inalamid na, alalat, napado, dadan kiniba. Kitaan tayo kakapsa. Nuawan kumati ayat ti Diyos, kadadan kiniba. Nagbasol da, nakita lang nga sila mulamo, awanan ti kawus kadakwaga. Dadan kiniba, pinagsisilpuda lagi ti bulbulaw, nga isuda tinanglangad kadagiti bagita. Kat ini nakita ti Diyos, ti kasasaat na. Imay kinkwana ti ayat. Kat tinaramid ti Diyos, adda na isagana, nga karniro, nga isunod ay lalak, ginaramid ti Diyos, nga nang bado na kadadan kin iba. Kat dayta ti makipakita ti makipanagnag, alayatan nakabsat iti Kapitulo 3, versikulo 21 kunana, kakabsat ti nagayon, kastoy ti mabasa kat ni Hiuba Diyos, inyaramidan na, ni Adan, kinyasawa na, kadagiti pakan anay alala, kat kinausan na ida. Dito'y nga makita tayo, tinakal nga yat ti Diyos, nga uray pa'y nunat nagkaputipasaw, kat imay ti papatay, iso, inikan na, iti panang lingagda, kadagiti pagpagida, nga iso anay sakana ti karniro, kakabsat tinagayan, nga iso dayta ti rason no apay, kakadwag kin papagayam, nga dayta nga karniro, adda ipagpakita na, nga iso ti simsimpuluna, dayjay Kristo nga umay, nga anak na ibaon ti ama, nga isut rason, kinkapuno apay, nga adda tayo tatalitoy, nga idi nagbasong dadan kin iba, ti Diyos tinaranan na, ti Diyos pinagbuan na, kat gaputa na tayo, natattao kat imadon ti tao dito lubong, imay kada tayo ti basol, daydi akarniro, ngay naramat ti Diyos, nga nang bado na kadadan kin iba, isim-simbuluna, nga niapo tayo kay Kristo, nga gaputa na tayo kat managbasol tayo, gaputa na tayo, kat ano na itinaramid tayo nga saan ang ibarbal, ang ay supadi iti pagayatan ti Diyos, imbaon na, niapo tayo kay Kristo, tatlong ditirabaw tinaga, nalansaan, naduyo, nagayos tidara na, natay, kat tayta nga panakatay na, iso tayta tinangdalos, nagitibas basol tayo, matataw mga nagpasol, taknon, iti kasta, umay, kada tayo, iti pannakaisalakan, kin pannakalapaw, iti basol, isungay nilay tuwing aldaw, kakabsang kinagayon, ti siya sinuman na tao, anang awat, kinaputay ng Yesu Kristo, isutay ka, iti agbyag kinkwana, nga naisuti na naibado, wano na ikaw was tunggal may sa itaw nga nangawat, kinaputay ng Yesu Kristo, isungay tinay ito'y agundaway, agyaman tayo, kakabsang kinagayon, tada tayo, nagiti,
na naisalakan, nga nangawat, kin nagbabawi, nagpakumbaba, nakabigbig, iti baso na inaisot mangipakita, nga di ama, dakkel, di panagayat na, kanagikat tao, nga adda di rabaw talaga, iso nga inbaw na, ni Apo tayo, nga Isus. Iso nga itiday tuwing aldaw, ay ayatan ang kapsat, ti karniro nga napatay, nga nangalaan ti Diyos, nga naramid na nga bado da Adam kini Eva, iso ti simbolo nga nagbalin nga subbot tayo manipot ti basol ana impuswan nga mamati tayo kinkuana. Iday Episo Kapitulo 1, mabasa tayo dito'y kakabsa. Kapitulo 1, Episo Kapitulo 1, versikulo 4, kaspoti ko na na. Sakbay, tipan nakaparswa, tinubaw. Pinili na kayon ti Diyos, nga agbalin ako kuwana, babaan, kin Kristo, tapno na santuan, ken awan makababalawan tayo, iti imatang ti Diyos gapo, iti ayat na. Iti na ito'y ngaldaw, ay ayat doon na kapsa. Kunana, hindi saan pa'y anaparswat tinubo, awan tayo pa'y nang natatao, ngam ti Diyos kunana, pinili na tayo, nga agbalin, nga anak na, nga iso tirason mo apay, nga agda tayo katalitoy, katdakkel abana, nga sagot nga saan tayo amalipatan kakapsat. Dahil tayat ti ama babaan ti panangibaon na, kinni Apo tayo nga Iso Kristo. Iti Apokalipses Kapitulo 13, versikulo 8 kunana. Ti panagdaydayaw yo, kinkwana, dagiti amin at tattaw tinabaw tinaga. Nalatsed, dagiti na isurat tinaganda ti libro ti biyag. Babaan, iti kordiro, anapapatay, sakbay, anaparswa, iti lobo. Maawatan tayo kakabsat tinagayan. Nga dagiti tattaw, nga daydalaw kinkwana, isuda, dagiti tattao anabagwan, iti kawes ni Apo tayo nga Iso Kristo. Isumagda tayo tata, iti na ito'y nangdaw, ang daw ti Domingo apanagdaydalaw, kat sapay ayatan na kapsat, tani Apo tayo nga Iso Kristo. Isukuma ti pudno, anay kawes ka na tayo, tati gapuna, isot inbaong ti ama, gapu ti panagayat na, nga na tayo magtungtungla, iti baso di rabaw tinaga, umay, kada tayo ti panakaw, takdon may salakan tayo, nagsurbi, kin agdayaw, kin guana, palakbakan tayo. Yan. Kakabsat kinagayon, ano nagiti kapan panunutan? Nga nagbalin asan sa lutsok. Nga kunada, apay. Ganyan nati sa lutsok eh. Nga inpanubos ni Apo Diyos nga sumret ti basong didilugo. Kuna ti baysa nga managsukima nga addaan ti sirin may papan di pa nang sukimat na kadagiti mapaspasamak di da ito'y alubo. Kunana ti kastoy kakabsa. Ti pamati maysa a tao, ti pamati ti maysa a tao, ket dumakkel no aglasa kadagiti rigat kin pannubo ti biyak. Kaya't lang nga sa
maysa analaing amasirip ataw dito yung lubo kunana ti pamati kunana ti maysa atao dumakkel no atlasat kada gitiriga kin panlubo tibya ti may kadwa nga kapanpanutan kakapsat ti tao ket mariknana itirako no naimpuswan kin si Apuloy asuburot iti pangayatan ni Apo kaya't na nga sawan kakapsat tilalayin ti kasasad tayo nga bidyag di tirapaw tinala. Sila hindi tinaktan na sa apay nga umay iti dakes. Kat amuna anak apya. Ti sumbat ti may isang masirin ko na daytoy ti maysa nga pagdaklan ti pamati, ti panaglasat, kadagiti ado, at klase, ti problema, ti rabaw, ti nala. No, sika, kat pudno, nga ni Kristo, kat isuti na ikaw maskin ka. Kaya't na nasawan, kakapsat, kinagayon, no umay, ti ado, nga problema, dahil to'y ti mangipakita, nga sika, kat matinib ka, pumilip ka, kat pumigsa ka, iti tiyempo nga umay, nagitiado at klase ti problema, iti kasasaad ti panagbiag. Isu nga napadasan tayo nga lukubin, subyan ti kasasaad, ti maysa nga tao, nga isu ni Ho, kapsat ti nagayin. Ano ti naglasatan na? Ano ti naglasatan na? Palasan tayo nga panunutay. Naglikodan nga asawa na. Naglikodan, nagitanak na. Naglikodan, nagitidagayin na. At inupay, iti inna kumamangang nakapsa. Ngayon, nagtalinaan, kinihapo Diyos, saan na nga binitawan wano inipatan iti ikakapat na kinihuba isu nga ti Diyos nakapsat tinunungan na ni Hod nga uray isulangan iti pasad ti pamilyana kintilubong kat isulangan iti nabati amamate ngam nagtalag kat kinpad kini Apo Diyos nga daytoy ti pakagitaan kakapsat kinagayan nga ti kalpasan na nakita ti Diyos iti kinapudno kinabilag ti pamati ni Ho talagigay nga pagbagas ti kasasad ti panagbiag na nagsakit ti saan nga magasan napukaw nagiti kagayon na napukaw dagiti animal na, napukaw ni asawa na, ngam saan na at pinanawan ni Apo Diyos. Kat dito'y nangapsat tinalayan, nga ti Diyos pinindisyonan na, ti Diyos adupay, tin suplina, akinabaklang, kin adupay, tin tibna, agagayon na, kin adupay, tinted na, akinabilag ti pamati na, isang kapuna, nakapsat ti nagayon, nga iti daytoy naldaw, sapay, tayong dun umay kumamag, ti bunga ti paso, nga parang, isang wanan tayo, masapon, nga adda kuma, kada tayo, iti panagtalinay, kinapo tayo, nga Isu Kristo, palakpakan tayo, iti apo. Adda, upat dito, nga may sa nga kapanpanunutan. Ti kapatgan nga alahas, iso, ti kinapakumbaba. May kadwa, ti kabaluran, agamon, iso, ti kinasarili.
Di ba ikatlo ko na nga, ti kabulgan nga armas, kat iso, ti kinaanos. Di ba ikapat ko na, ti katanuokan, asiguridad, iso, ti pagmati. Iso nga ti daituing aldaw, ay ayadan na kapsat, iti kinapakumbaba, kinasarili, kinaanos, kinpagmati, isuda ko ba, kag talinaad ka na tayo, nga isot na puna, no apay, nga nihog na bununan na, titarigagay ti Diyos nga agbyag, nga iso, kat nasalaat na tal na, pagwadan kin pagtuladan, kat putno kumangat, akas na, iti mapasama, titunggal bay sa kanatayo, enton umay, gagitado, at klase, ti problema, ti kasasaan, ti panagbiag tayo, ni Apo Diyos, di bang benisyon, na imbag, ngaldaw tayo, kapsa